Peggy 18 Qua le direzioni intraprendiamo Trovo le strade, vedo se passa qualcuno Il principale non possiamo andare sopra il principale ragazzi La principale è quella che intendi, Fire o questa qui davanti a noi? Aspetta, aspetta, guarda laggiù Laggiù dove? Player morto, vicino allo zombie, casa arancione Player morto, full equip Casa arancione o quale che è? Casa arancione, è lì giù Ah, ho visto adesso Mi sembra ovvio questo Però cade abbastanza bambi O quello sarebbe full equip Vado io, vado io Aspetta, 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 aspetta Polis Polis Cosa polis? Niente, io vado sul tetto della polis Sul tetto, GB? Sì, vado a prendere la nostra situazione d'occhio per canda Se no, come facciamo? No, stai nella stanza quella dove c'è la finestra che dà su quel veicolo Eh, ma non ti posso sparare da lì Ma guarda, mi chiede di qualcuno Buonanotte Buonanotte, ciccio Questo è la polis e il GB Sì, copri i GB Io mi allargo sulla destra della polis Qui verso le macchine Vediamo se trovo un punto dove le posso coprir Non ce l'ho io, c'è una finestra, il piano Andrò per forza in cima Vado in cima, vado a polis Te copri le scale, giù Sì, io vado tutto quello che è in basso Cazzo Lo zombie aggrato da chi? Da me Può essere grande? Mmm No? Ho baciato Il cammino lento No, ok, aggrato qua la polis da me Da me, da me Occhio, occhio Allora verrà da me Perché sto qua alle macchine Allora Aspetta Viene da te Entra la polis Sai che sono due i cadaveri, ragazzi Addirittura? Sì Sì, sono due Aspetta un attimo Sono due full equip? Uno sicuro full equip? Uno sì Armi a terra Dio mi sa Aperta la porta Io, io, io Aperta Tavo lo zombie Aperta la porta Come sta sto stronzo E come lo ammazzo Sto zombie? Quello toccherebbe sparargli Però ci sgamano Se gli spariamo Non ce la lascia? Se puoi lo raggiungo io Uccide No, vado lì Sotto sotto lo zombie E quello lascia Per me Questi due Si sono incontrati Si sono ammazzati a vicenda 10 Plausibile Possibile Ma ci può essere Pure qualcuno Addirittura GBCSI Gia lascia Ammazza lo zombie CSI c'erano A me pare tranquilla La situazione Il tetto ospedale è pulito Quindi Non l'hanno meglio fatti Puliscite quei due E curarsi Tutta la fabbrica Sembra tranquilla Ammazzate subito Lo zombie Poi Che se te Ti rompe il cazzo Poi Oh Ha scoppiato Ha sentito Dentro la gente Io sparo Sì sì no Se entriamo Vodim C'è la doppietta l'altro Sì l'altro C'è la doppietta l'altro Sì l'altro c'è la Buono l'Uppietta Non gli è sparata Regà E' trattata in retro Sì sì E' scomparso il cadavere del tipo che è luttato Che gran botta di culo Davvero Adesso è scomparso Scomparso adesso Solo che non ho munizioni Occhio di lince C'ho io un caricatore a 60 Da tatte Che arma ti serve? Che caricatura? M4 C'ho io C'ho io C'ho da tattacchelo Zombie anche la grado Sì Colpisce No brebbe Ok Vediamo Sì mi piace il GB Che ti piace? Che vado Non ci sono coperture Dove cazzo siete andati? Verso la cosa tessile Segui il muro arancione Non c'ho copertura Vedi la statua col caro armato? Sì state Nel parco siamo Il parco ti ha lasciato da col caro armato Tu pazzi Che cazzo state? Bene E io ce l'ho scoperto E poi c'ho subito un buco Subito Mi manca solo un ubbino da schiava Mortacci vostri Sto drogati Ma dove cazzo volevi andare da lì? Non lì Però vabbè Speriamo che c'è nessuno A questo punto Aspetta fammi No no C'è gente Questo benzinaio qua Ha scoppiato più volte La staccia ci sta Bisogna solo trovarla Qui farei lo stesso giro che abbiamo fatto Con cosa l'altra volta? Oh sì Fire E poi C'è gente Lì è la fire Due player full equip dentro la fire Vai Merda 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 Non mi fate vedere che Stanno uscendo dal retro Uno è stato dal retro Aspetta Può da prendere? No di qua di qua di qua Andiamo nella destra Pena uno sulla porta, Ander ci hanno visto Impossibile che ci hanno visto Non ancora Adesso si Adesso si Uno è qua sul muro di cemento Sono qua dietro, sono tre Dietro il muro di cemento Uno è senza armi Uno è steso a terra, cosa fa? Due davanti e due dietro, dai regà, venite uno con me Vengo io Ok, ci stanno muovendo dietro O ci stanno muovendo dietro, occhio Ci stanno muovendo sul retro, raga Li vedo, li vedo Puntano qua, puntano qua, aspetta, vedi Andate voi da davanti, te va Andate voi da davanti e ve li fate Aspetta Da che parte stanno? Ha frizzato, cazzo Sono usciti sul retro Sì, sul retro Stanno al muro a sinistra Ho visto Hai visto? Sì, sono più verso la casa Quella era rossa Rossa Stanno alla casa rossa, raga Dovete fargli il giro da davanti Fate il giro da davanti Tutto Dato fabbriche Uno è andato giù Stanno lì, stanno lì dietro Uno è andato giù Bella, bella Stanno lì i GB, occhio No, è giù Giù, occhio Occhio Uno scappa Cazzo, c'è un po' l'è Presi? Cazzo di casino Questo chi è? Come cazzo fai a essere in piedi questo? Ok, è morto Gli abbiamo spappolato E' GB GG, raga Bel movimento Per me me l'ho spagato tutto Ah sì Machine head Oh, questo è inconscio Machine head? Come inconscio? È inconscio questo qui Che è da me Sparegli in testa No, no, aspetta, aspetta Rio, guardi Machine head Do you hear me? Vieni giù Oh, è presa a me Oh Vabbè adesso è morto Machine head Come pesa a te No, no, non lo so Che colpito vicino O' la soppressione La soppressione Funzionavano tutte le armi Comunque Non vuol dire Poi C'ha visto Don't shoot Lo so Da parlate No, ne parlate Non parlate Sparate e basta Ci ho visto in pieno Eh, è uno spotter Ammazzatelo E dite dove Come out please man Ok, ok, ok Come out in the garden I'm coming out the door Just keep I'm just coming out the door Ellie l'avete visto Or hai visto a kander I'm coming out just beside you Don't shoot What's up? Le bolloni davanti a te Hello Sorry lo gatti Mi via pugni Menni a carcci A regammat Ezt a stronz Ehm, he's just killed two His teammates I've been watching him Came up beside you When you were in the supermarket And I've been following you Ok, you are that guy Oh, you've seen him You've seen You've seen before him That came from in front of us What's happened? You've seen him It was the one that you've seen Behind the supermarket He's seen him And he said he Yes, yes He's the one who followed us Huh? So, what are you hunting? What the fuck do you want That you've seen us I've killed No No Wow, chill, chill, chill What the fuck do you do? Pene, pene Ma perché? Ma perché? La fatto Mi ha sparato un pallettore in pace Ma perché? L'hai ucciso immagino Eh sì Ti piaceva al TTSKO Eh, gli hai ruinato tutto adesso No, no, il zero Come si chiamava questo povero Cristo? Poi ci seguiva Tommy, Tommy, sorry Tommy Eh, ci seguiva? Ci seguiva sì Siamo un po' The Stalker In effetti Non mi piace Lo so fidato completamente Sì, e comunque Siamo spottati in pieno qui Grazie a sta manovra silenziosa Devo provvedere la vostra salute qui And please wait Ricordatevi che c'è quello all'ospedale E quello al coso Ok, sto dentro Grazie a tutti